Ледстнемань алтарь откертненень стявтови Эрзянь Наймансо. Олег Николаев ушманонть Северной Кавказсо подвигензэ ланга кадомс тешкс кевсэ. Раськензэ велень эрицянть мелесь арсемась топавтовсь покш стройкас, кеврунгот, боевой техника ды часовня. Мемориалонь комплексэсь карми анок тедеде. Кода Покш Березникень буень велесэ чачи масторонок ванстыцятненень славань од тешксэсь, неизь Екатерина Евстигнеева ды Сергей Надин. Арась седе покш вечкема, ансяк бути кие макссы эрямонзо лиятнень кис. Евангелиясто неть валтнэ Николай Мирликийских архиепископонть лемсэ стявтовиця храмонь юрось. Ушмантнэде ды весе масторонок ванстыцятнеде Пазонтень пшкадемась гайгсты тесэ тедеде, кемить Эрзянь Найман велень эрицятне. Поладови тёжа иень коесь, а неявикс щитсэ ванстомс масторонок. Вейке меек святой мерекшнызя Серафим Саровской. Если вейке появи ломань, то тысячи кругом газу могут спастись. Слава Богу, появась пару ломать, понятно, действительностью хотят мезе-бути теемс велесь юткосо. Кода мерить Пазось марту, дай Бог, тетевсть весе кармамс, кармамс телотиесты, потому что фундаментны валозь, тевтне кармазь доверяют сынст ютавтомс. Вейксэньгемень иеде икеле тесэ аштесь кезэрень Никольской храмось. Стявтсь сонзэ велень кемгавтово иеть. Ды пингень перть сон ульнесь велень ломантнень туртов иневанькс таркакс. Ансяк вейке тёжа вейксэсядт 35-це иестэ калавтызь баягатнень, ускизь Московов, а кирпицнестэ стявтызь вана те школанть. Ансяк велень эрицятнень туртов таркась те шкас иневанькс. Бажить гайгезевест тесэ баягатне тагояк. Он 50-го года рождения, и вот 7 лет школа усынь, ульнесть весе па, песок тенят, кирпич таргасть, тесто вялини эрицетне, кико маштсь, пецькатне весе найманы тесто таргсизь. Куна сёвонень, аж сёвонень чавность, куна кирпичень. Пурнамся никакой, а вот праздники все вроде ков, ков Ивановна хочется молимся. Вспомнить родное и Чумра Чингиса, и Тона Чингиса. Весь бы вот это как долг отдать перед своими. Отец молят, службать кунцилысак, просто окрыленный кудусат. Седейшкавань ознолма ды боевой славань тешкс, конась тагояк ледсти ушмантнэнь подвигесь иневанькс. Часовнянь стенатне мазылгавтовить откертнень лемтнень марто плитатнесэ. Эрзянь Наймансо кирдить превсэ эрьва уцясканть, кие максызе эрямонзо масторлангонь васенце ды Ине Отечествань войнатнесэ, Афганонь ды Чечнянь кампаниятнесэ. Течи Эрзянь Найман велень кевейкее эрицят спецоперациянь передовойсат. Сынь эштясть вольной светсети уже тусть, чтобы минь удовлиник спокойно лембе таркаса. А сынь жизнь максызь. Сынь ешо минь, меня них сынь внучкак саветь. Вот Королев Вася, например, монень внукок саве. Внукокс. А сон уж арась. А меня ждет она. И вячин гиз, вячин. Вячи рачи киса, вячи правительство киса. Господи, каждый день ознан куда может там. Храмось покш мемориалонь пелькс. Щитэнь ды мечень чачосо комплексэсь карми велень куншкакуросо. Ине Отечествань войнань ушмантнэнь кеврунгонть вакссо кавто монумент: локальной конфликтэнь ды спецоперациянь откертненень. Аравтыть БТР кодгемень ды пушка. В данный момент миндесе аштитан там тарка светударка мин мертян минек вейке героенек чавозь, кадровый офицер Королев Василий Иванович, цёрась пекень вадряль, очень вадряль цёрась, ну жаль, 28 лет тусь. Ну и по инициативе, по доброй воле, не то что с мобилизацией, сын то есть ламо то есть Арсемась Олег Николаев откеренть лелянзо. Сон ней специальной военной операциясо важодематне жо поладовить. Эрзянь Найманонь ломатне стявтыть ледстнемань алтаренть, путыть те тевентень весе оймест ды виест. Тесэ карми строиться комплекс, тесэ забор кругом полавту весе, ортатне полавту, ортатне кованые кармить весе. Тесэ, ну, думат она, раз там предложение гуляя, думат она тееве. Ну и народу вся коломнялым помогам карме, учит она тетя Вот куда куставить, вяси, ну, думан, бока сыке какадуя. Вяси карми довольны эти. Панжсть расчетонь счет, ков вейсэ пурныть комплексэнть теемга ярмакт. Неень шкане эрявить стявтомань аравтомань кедьёнкст. Чувто, кирпець, кев. Вешить лезкс. Кинь ули бажамозо теемс вейке путовкс масторонок ванстыцятненень лия ёнов а молиця кеврунгонь стявтомасонть, пшкадема Покш Березникень буень Эрзянь Найман велень администрацияс. Екатерина Евстигнеева, Сергей Надин, Кулят.